Bwsaino bwtharwi niladramo damani yagulo tabuk teisa miu style bwtharmani teisa kan nukjagui phobkha abo hwngka khe kitcheno je jagao borok rok mai mui songui chao ar jagao no kitchen ni ha rok khorui bwsaino tukra tukra khe rawi ar jagao no phobui rwo teisa haino hai sakao kwtal phobkha tiles rok rwui uansugui naidi a bwrwini phobkha rok bobo hai wngkhana bwswkse kwrak wngkhana je nijini bwsaino no bwtharwi taise bwtharwi akoi tukra tukra khlaiwi rawi bosore bosor ar jagao no mai mui song tongo ar jagao no bwsaino phobui akoi teisa kwtal tiles rok rwui ar jagao no bosore bosor mai mui songui chawi tongo o kok khwnamani yagulo no belai kheno khago kwchangma bwthrai thaio phiaba o bwrwini belai kheno bwkha kwrak bwkha pator kahai abogui no nijini bwsaino omo kahai khe phobkha tolao phobui nijini kitchen salprum maimui songui chamani jagao haikhe phobui toniwi mano uansukma bai no sago kwchangma bwthrai thaio omo hai kok rok no phiaba omo hai niladram ni kwbangma no koktwma khwnawi mankha kitchen ni bo kwbangma no khwnawi mankha phiaba tabuk teisa trending choliwi tongo kitchen no bwtharwi phobmani o kitchen kan ni kok no sanani swkang norok swkang o kitchen ni ganoguni tei kitchen ni charodike naigradi je screen o video phunukmani obono tamni gankhe obono jaga phungni hoite sari cooker ni siti bajemani maimui songmani o jagao no phiaba o jagao no emon je rajkotor hwijak tongo o rajkotor ganagini aspuros ni borok rok kebo phano terphano manliya o kok rok no twiwi o bwsai kwmajakmani yagulo para ganagini borok ni aspuroso tongnai borok rok sungo biango kwmakha samir nini bwsai hinui abroke no bihik sao dubai o samung khlainani thango hinui tei koyek mas ni yagulo phaiphilai hinui sao phiaba din laio masre mas laio phiaba o bwsaini kuno atapata kwrwi aboni yagulo kheno nok ni center ni doga tala rijak man हुआ नहीं हुआ ये किसी को जरा भी भनक नहीं पड़ी। अभी ये हम जब ये गया तो हम लोगों से ये बताया गया, बोले कि मेरा घर वाला दुबई गया है कमाने, तो किसी ने कोई पूछ परछ करी नहीं, बोले कि भाई गया होगा, कड़िया काम करता था वहाँ, अच्छी नौकरी मिली होगी। सऊदी के लिए उसका वीज़ा है तैयार, तो मैं सऊदी जा रहा हूँ बोले, तो उसकी औरत को मैंने पूछा तो उसकी औरत ने ऐसा बोला कि सऊदी। रूबी यहाँ पे रहती थी? हाँ, रूबी यहीं रहती थी, 6 नंबर में रहती थी। खाली कर दिया? हाँ, फिर उसने खाली कर दिया। मैंने उसको पूछा, मैं बोला कहाँ है, तो बोले सऊदी। मैं इसने 1-2 बार ये बोला, बोले कि मेरे घर में चोरी हुई है, उसके बाद में सेंटर लोग लगाया था, उसके पहले नहीं था, बाद में लगाया। bwsaino bwtharthanio yak tongo 4 jona borok tongo ar jagao bihik rubi ni hamjakma chula tei o hamjakma chula ni mamani bwsla tei bini bisini bwsla borok khorok bri milioi o kimasincha kan no anjam rwkha jefuru hor ungo ajarao apro bihik rubi phaidi thoi paikha hinui o thonani swkang bono duto milioi bithi jarewoi rokha lengnani hingke jefru muktri kotor thoi paikha aproke no nuhun kabini hamjakma chula tebini logi rok no hingke thomani yagulo phaika borok yago chakotoi tei muktri laijago no bono totra rawi khibika o hamjakmani chula aboni yagulo kheno borok pal khe rom laiwi o mangkthino bor jagao thikana khlainani pal manjakya wnglaui tonglaikha phataro khibiri khebo police rok investigation khlainai aproke joto kubui kok nukjagui phainai police rok ni bwskango abogui ni borok khorok bri planning khlailaikha
o mangkathino alada thikana o se renani nangnai kebo nugya jaga o aproke no o ruby ni hamjakma chula wan sukha o mangkathino tokra tokra ke bego dawi onogo no phobnani nanglainai hini te planning khlaima toino atei nukhlaika borok ni kitchen o tiles ni khoroi ha khoroi ar jaga no phobkha aboni yagulo kheno tiles rok na haroi ar jago teisa katal haike phobkha o kogrok no joto lokorok ni bwskango sawui khnari kha ruby ni hamjakma chula tei bini loge o khorok nei chula tongnai rok joto kubui kok sawui khnari kha manjakmani yagulo hingke tabuk din sal belai kheno hamya ongrerok ongoi phaio borok no bahai ke kha nangnani obosya nijini bwsaino hamjak nga karai kubuni chula by extramarital affair na bagui nijini bwsaino bwtharwi khibika belai kheno wanajaknai kok tabukni din paltokjagui ongoi phaio belai kheno krima sinja hingke norok omo kahai rok no tamo sanani muchung kisa comment khlai salai di।